Kui seni on inimese katta olnud 100% hooldekodu kohatasust, siis alates 1. juulist jaguneb koha maksumus teenust vajava inimese ja kohaliku omavalitsuse vahel. Keskmine vanaduspension on umbes 700 eurot kuus ning see summa peaks katma inimese oma osaluse kulud. Kui inimese sissetulek jääb keskmisest vanaduspensionist madalamaks, siis hüvitab omavalitsus puudujääva osa kuni inimese sissetuleku ja keskmise vanaduspensioni vaheni. Riik eraldas näiteks Tallinna linnale 12,4 miljonit eurot selleks, et seda katta. Ja ilmselt 23. aastal linn tuleb sellega toime. Aga mis puudutab järgmist aastat, siis 24. aastal on eraldatud terveks aastaks 16 plus miljonid. Ehk terveks aastaks ainult 4 miljonit rohkem kui sellel aastal, pooleks aastaks. Et see defitsiit on tegelikult umbes 9 miljonit, mida linn juba täna arvutas. Lisaks sellele lisanduvad halduskulud, mille maksumus on cirka 1 miljon eurot, selleks, et hinnata näiteks üld hooldusteenuse vajadust ja nii edasi, nii edasi. Nii et seal on omad sellised probleemsed kohad, mida mul tundub, et riik ei ole korralikult läbi mõelnud. Lisaks rahalistele vahenditele on probleemiks hooldekodude järjekorrad, mis on umbes 2 aastat. Vajadusteenuse järele aga üha suureneb ja lisakohti loodud ei ole. 2020. aasta andmetel jäi hooldusteenuseid vajavate inimeste arv Eesti elanikkonnas vahemikku 56 000 kuni 76 000 inimest. See on järjekordne kriis, kuhu sotsiaalvaldkonnas, kus kogu vastutus on pandud omavalitsustele. Tallinn on suur ja jõukas omavalitsus hea kompetentsiga ja muidugi me anname ennast parima, et tegelda sellega, aga teatud hetkel, kui kohta ei ole, siis seda lihtsalt füüsilist ei ole.